Good morning, good afternoon, good evening, beekeeper sathi khan. Aji beekeeping shuru hua time te question dangor ekta, kinika bee toh first pai kene farm kuribo? Etu laga technique ekta share kuribole mon ase. Moi khan bee box toh kinibole bi paribo, nijor banabole bi paribo, local style te bi banabo paribo. Hoile bi first kinika bee toh pai kene start kuribo, etu question thake. Etu karne swarm trap, nahoile bi bait hive koi kene thake, etu ki ase etu share kuribole mon ase. Box banai kene thake time te tai nijor ahi kene buhi ja. To etu technique tu bishi manu bi cholai, bishi manu bi najane. Etu karne etu laga technique tu share kuribole mon ase. Moi nijor experience olop ase, hoile bi kitab te bi puria manu experts khan kitab te likhi kene thakia aro local beekeepers khan ke bi hudi kene thakia etu knowledge tu share kuribole mon ase. Scientist Thomas Seeley koi kene PhD professor ekta, tai bee behavior te expert ase. Tai la kitab ekta Honey Bee Democracy eneka laga kitab ekta bi likhishe. Tate tai share kura laga etu technique khan aro moikhan nijor local beekeeper khan logote kotha kura time te kinika bee toh trap kure, kinika bee toh attract kuri kene box te ani bole pare, etu laga hunia etu khan compile kuri kene etu message tu dia ase. Tai etu scientist tu bee attract kuribole box bana time te tai saya toh box laga size kinika hoile tai ahi kene buhibole khushi pai. Etu laga shape round hobo na, box hobo na, lamba hobo na, khata hobo na, etu khan laga bi tai test kurishe. Tai laga entrance, box laga entrance size, etu gate size, shape nahoile bi ki laga side te face kurile bee ahibole mon jai, etu laga khan. Box toh kote rakhile he bee ahibole mon jai. Tai laga height opor te rakhibo na niche te rakhibo, sun face kura time te na, face kura laga side te na, ki laga direction te, east, west, north, south, etu khan. Box laga bitor te ki hali kena thakile bee ahibole mon jai, etu khan bi tai study kurishe. Aro tai laga recommendation khan tu etu khan ase. Box laga location, box toh kote rakhibo koa toh tai 10 to 15 feet above ground uthai kene, ghas te uthai kene rakhile bhal ase, eneka koishe. Eneka hoile scout bees, honey bee laga colony te bee kunba toh etu scouting, notun ghor bisaria laga bee khan bi alag para thake koishe. To etu khan ke attract kuribole nimite opor te eneka ghas opor te 10, 15 feet opor te rakhile bhal ase koishe. Aro alag disturb na kuribole etu nimite bi opor te rakhile bhal ase koishe. Hoile bi digdar toh rakhibole digdar, ladder loi kene opor te uthi kene rakhibole, piche te buha piche te bi jai kene uthabole risk bi thake. To moikhan laga local beekeeper khan koa toh September, October time te bee khan toh mati bitor te jabole laga bisari thake koishe. To mati bitor te bi banai kene thakile ahi kene buhi jai. March, April te gorom ulabole shuru hua time te khuri box banai kene ghas dangor laga niche te rakhile toh bee khan ahi kene buhibole mon jai, eneka koishe. Location toh eneka ase. Mati te rakhile bi buhiye, hoile bi etu scientist para koa toh uthaile he success bishi ase, eneka koishe. Gorom nahobo lage, olop partially shade, partial shade te thakile bhal ase. Ekta box direct sun te whole day mari kene thakile iman gorom hoile tai tate buhibole mon nai. Aro location kote rakhibo koa toh open space, nahoile bi forest, sapha jaga thaki kene forest shuru hua laga line te, edge of the forest, tate rakhishe koile toh etu scout bees khan dikhibole para laga, easily visible etu laga jaga te rakhile bhal ase. Nijor honey bee farm ase koile toh etu laga osor te nahoi kene ini 100 feet, at least 100 feet etu para dur eneka rakhile bhal ase koishe. Aro last year apuni box ekta rakhi kene tate bee ahi kene buhi jaise koile toh etu same location, previous success thakia etu location te rakhishe koile toh aro success hobole bishi ase, eneka koishe. Box tu kiman dangor box banabo? Tai koa laga recommendation tu ekta ase, hoile bi etu honey bee tu India te pa laga nohoi. Tai study kura tu etu European bee laga, Apis mellifera, moikhan bishi napalia laga, etu laga, etu koi ase. Moikhan laga Apis cerana, moikhan laga aru alag literature te sa tu box tu 1 feet, 1 feet, 1 feet, height, length, breadth khan sob 1 feet, 1 square feet. Enika or etu para olop dangor hoile bi eku nohoi, etu para olop choto hoile bi eku nohoi. Hoile bi eni easy remember kuribole box iman laga size banai le bhal ase koise. Shape tu round hoile bi, square hoile bi, box hoile bi, shape karne tu takhan eku preference tu nai, enika koise study te. Sukha rakhibole lage na nai? Koa toh etu hoi, sukha rakhi toh bhal ase. Hoile bi bee khan para takhan propolis etu para seal kuri di kene waterproof bi nijor banabole pare. Aro entrance hole etu chenda toh next te kobo, hoile bi takhan koa toh box te chenda chenda alag thakile bi, etu tate nabuhibo, air tight te hi buhibo, etu nahoi koise. Takhan kile hoile toh seal kuribo pare. Tahan propolis loi kena sob seal kuri diye. Etu karne box te chenda chenda olop olop thakile bi etu tu tahan karne diktar nahoi koise. Entrance laga gate 1.5 or 2 square inch enika chenda thakile bhal ase. Chenda bishi dangor hoile toh buhibole mon nai koise. 1 inch, 2 inch laga hole. Aro hole laga shape tu round hoile bi, triangle, square, rectangle hoile bi eku chinta nai, tahan karne eku diktar nai koise. Aro etu hole laga position tu niche te rakhile bhal ase koise. Tahan ghor sapha rakhibole nimite moila khan bahar te ulai thake, bahar te ani ene phekai. To etu karne chenda toh niche te thakile bhal ase. Aro box bitor te gorom rakhibole nimite tahan chenda toh niche te thakile khushi pai koise. Aro direction, etu box tu ki laga direction te face kuri kene thakile bhal ase koisile tahan sa toh south facing. To future te ase koile toh north facing hoile toh Chozuba side dikhia. Se Glory Peak te thaki kene Chozuba side face kura, etu toh north ase. To etu side sun entrance namare, etu side narakhibi koi. Se Glory Peak te thaki kene Manipur side face kura, sun thik lamba dikhia, etu laga side direction te rakhile bhal ase koise. Etu material tu ki, box tu material tu ki para banabo? Khuri para, nahoile bi cardboard para. Kunba tu flower pot bi cholai, swarm tu apuni khan bi dikhi ase, kot kote bi ahi kene buhi jai, ghor bisari kene aha time te. Purana bee frame, nahoile bi comb, etu wax khan age te banai kena thake, purana, olop bitor te rakhile bhal ase koise. Ghun khan bi khushi pai, aro comb, brown color comb purana laga, etu thakise koile toh directly tahan tate para banabole shuru kuribole easy ase, etu karne khushi pai. Box tu opor te rakhibo koile toh olop halka bi hobo lage, durable, pani giria time te bi sabo lage material tu. Box laga bitor te frame, bee frame tu apuni last te kote rakhibo, etu laga size eki ase koile toh transfer kuria time te easy hoi jai. Se department laga box te rakhibo koile toh etu frame toh bee attract kuribole nimite box bana, etu duita same milise koile toh piche te transfer kuria time te nabhangai kene etu comb khan bi eni transfer kuribole easy hoi jai. Bitor te ki rakhibo? Bitor te frame, comb tu koise, hoile bi attract kuribole nimite wax or propolis loi kene painting kura nisna box bitor bi lagai dibo paribo. Aro lemon grass oil, lemon grass oil bi khushi pai, etu gun tu bee khan khushi pai toh etu koa ase. Lemon grass oil tu online te bi pai, nahoile bi lemon grass thakise koile toh etu oil banabole bi pare. Aro swarm lures koi kene swarm commander, ki ki perfume nisna spray pani, etu bi dukan te kinibole pai, online te pai. To etu khan bi bitor te rakhise koile toh bee khan khushi pai kena aha laga etu ase. Rakhia piche te maintenance aro check up kuri thakibole, 2 hafta te ekbar ekbar enika check kuri thakile recommend kurise. Aro box toh multiple locations, ekta jaga te enika osor osor narakhi kene dur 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 te rakhise koile toh success bishi ase enika koise. To swarm trap kuribole, bee attract kuribole nimite guidelines khan toh etu kitab te bi aro local experts khan koa bi etu khan ase. tai buhi jaise koile toh transfer kuri kena tui last te kote rakhibole mon ase, tate loi jabole paribo. Etu khan tu technique tu alag ase, hoile bi first kenika attract kuri kena tai ke nijor ahi kena buhibo paribo. Etu laga technique tu aji iman hi share kuri ase. Thank you.